raadiosaade Vaba Sõna. Põnevatest teemadest räägivad saatejuht Anti Poolamets ja huvitavad saatekülalised. Tervist, head kuulajad! Vaba Sõna stuudios taas Riigikogu liikmed Anti ja Evelin Poolamets. Selle aasta viimases saates räägime sellest, miks EKRE on jätkuvalt kõige suurema liikmete kasvuga erakond, telefonikelmide pealetungist ning võtame kokku möödunud aasta tähtsündmused. Aga kõigepealt üks nukram mälestushetk vabadusvõitleja Mart Olav Niklusele, kes lahkus meie hulgast neljapäeval 91 aasta vanuses. Mart Niklus oli tõeline vabadusvõitleja, kes andis eestlastele lootus siis, kui lootus hakkas paljudel kustuma. Mees, kes oli valmis olema piksevardaks süsteemile, andma selle kaudu tõesti julgust Eestile, istuma üksikvangistuses aastaid ja aastaid. Ja vangis oli ta lausa 3 korda ja viimane vanglaperiood algas tal siis pärast 81. aasta kohtulavastust, kus ta kuulutati eriti ühiskonna ohtlikuks retsidivistiks. Tegelikult oli ta tõe väljaütleja ja muuseas siis eriti ohtlikuks muutus ta sellega, et ta allkirjastas Balti appelli, millega nõuti Balti riikide annekteerimise lõpetamist ja see tekst koostati muide Nikluse kodus Vikerkaare tänaval Tartus, kus ma olen korduvalt käinud ja selle maja seinal on ka mälestustahvel. Evelin, oled sinagi temaga kohtunud? Ja minu poolt ka sügav kaastunne lähedastele ja oli tõesti suur mees ja olen näinud seda tahvlit ja olen väga tänulik, et tema võitluste eest, et ei oskagi rohkem lisada midagi. Mina mäletan teda tegelikult nähtamatul moel väga ammu, sest minu kodus kuulati igal hommikul Ameerika häält ja õhtul ka Vabadus raadiot ja seal käis lihtsalt Nikluse nimi nii tihti läbi, et see kulus mulle pähe koolipoisina ja ta oli nagu siis elu osa, et muidu ju temaga kokku ei puutunud ja ei olnudki võimalust, sest 80. aastatel, sest ta ju vabanes alles 88. aastal. Pärast seda muidugi õnnestus mul temaga korduvalt ilma asju arutada, intervjuusid teha ja toon välja ühe asja, mis tema puhul oli veel oluline, et ta oli tõe taotleja, aga sellele lisandus ka ääretu vaprus, et ta lihtsalt ei kartnud neid okupatsioonivõimu pajatseid, et ta oli nagu teras. Tema oli teras mees. Seda ma tundsin temaga intervjuusid tehes, et ja üks humoorikas seik veel, mida lisada, et kui ta rääkis, et Nõukogude võimu esindajad ütlesid, et tal on Nõukogude vastane pilk ka pilgu eest, siis võidi inimesed ette võtta ehk siis enesekindel, julge, puhta südamega inimene ajas Nõukogude võimul hirmu nahka, sellepärast pidi ta ära peitma. Ja lisan ka seda, et 27 korda on teda pakutud Tartu linna aukodanikuks, palju kannatanud, Balti appelli allkirjastajad, meelsusvangi ja see on tagasi lükatud. Vaat see ongi Reformierakonna töövili. Aga Evelin, tead sa, kes selle eest on saanud Tartu aukodanikuks? Andrus Ansip, EKP rajoonikomitee instruktor, vana kommar, kes on selle üle veel isegi uhke. Ja keda me ju teame selle järgi, kuidas ta üliõpilastele ajas koeri kallale, vähemalt niimoodi teadjad mäletavad rääkida ja mulle tuleb see kohe meelde. Aga see on niivõrd märgiline, mis räägib sellest, kuhu siis vanade kommunistide jätkupartei Reformierakond on Eesti viinud. Ta on häbisse viinud meie väärtussüsteemis vabadusvõitlejad kõrvale lükanud ja iseenda igasugused pajatsid
ka külvanud ordenite, medalite, töökohtade, kõrgete töökohtade ja toredate rahaliste boonustega üle, nii et see on tagurpidi süsteem, mille nad on loonud, et seal on veel mitu reformikat ja üks neist on ka lausa kriminaalkorras süüdi mõistetud Tartus, kes siis sai ka uhkelt aukodanikuks. Ja kas see on normaalne, et kui me jätame tõelise vabadusvõitleja kõrvale? No see näitab, kes meil võimul on, kelle jaoks keegi kangelane on, et kellegi jaoks on Kaarel Hird kangelane. Kaarel Hild on ka muide aukodanik Tartus, küüditaja ja siis ma mainisin ka Neinar Seli, kes kriminaalkorras süüdi mõistetud. No nii, et sedasi me elame siin tagurpidi maailmas. Paraku nii on, jah. Aga läheme kohe edasi, ehk siis meil on veel olulisi teemasid, mida käsitleda. Üks nendest on rõõmusõnum, mida peabki jõulude ajal kuulutama, sest on nagu vaja ka pühasid pidada, et ekrekad võivad pühasid pidada sellega, et meil on siis kõige rohkem liitujaid erakondadest, ehk me oleme kõige kiirema kasvuga. Ja, et aasta lõpus tehakse kokkuvõtteid ja selle aasta lõpus tehti kokkuvõtte selle kohta, et kui palju on viimastel aastatel liitujaid olnud ja EKRE on igal juhul väga tubli. EKRE-ga on liitunud üle 900 inimese ja kui tuua nüüd võrdlusarvud, siis Reformierakonnaga ligi 60 inimest. Märkimisväärne, et keegi veel liitub. Ei tea, kas nad ei loe uudiseid või on, ma ei tea. Mõnedel veel ei ole nagu rahakott pigistama hakanud, siis mine nädala lõpus ja kuu lõpus, nii et ju siis nad on mõned Reformierakonna toiduahela isikud. Jah, võib-olla neid kuidagi sunnitud liituma, aga see on tore sõnum ja kui mõelda, et nüüd on küll seda liitumispiiri alandatud, et vanasti oli vaja ju 1000 liiget, et MTÜ vormistada ümber erakonnaks, siis nüüd on neid tingimusi lõdvendatud, piisab 500 liikmest, aga kui me nüüd vaatame ümarguselt, et EKRE-ga siis liituski 2 erakonna jagu uusi inimesi. Väga hea tähelepanek. Mida ma veel lisan, et Eesti 200, kes teeb kõige radikaalsemaid otsuseid siin riigis ja kraamis välja vihakõne seaduse sahtlist, muidugi täielik vastutus on Reformierakonnal samamoodi, aga Pakosta, kes tuleb seda pakkuma, nemad on langenud raudpolt 1%, nii et ja nendega on ka lausa 20 uut liiget liitunud, et paistab, et nendel on ka probleeme. Ma kahtlustan, et need on Juku-Kalle Raidi need Vänniklubi. Ja oma kaaslased. Ei, ma ei imesta sugugi selle üle, et Eestis on alkoholiprobleem ja eks neilgi peavad omad esindajad Riigikogus ju olema, kes siis lakkamatult sisse kallavad head ja paremat. Ja seda võib öelda, et tegelikult meil on Juku-Kallega olnud suured probleemid alkoholi tarbimisega ja Riigikogu saalis magamise ja komisjonides magamisega. Ja paraku ei ole ta palju paranenud, sest ikka on mingisugune labrakas seal Riigikogu kohvikus kogu aeg püsti, et tuuakse linna pealt veel napsumehi juurde, nii et see pilt ei ole üldse viisakas. Aga lähen korra edasi numbrite osas veel, et üks oluline number, see on ühest teisest uuringust läbi käinud, et tegelikult Isamaa toetus märkimisväärselt kukkus. Ja millega sina seda seletad? No mina leian, et ta ikkagi valmistas valijatele pettumuse, kuna mindi Keskerakonnaga koalitsiooni Tallinnas, Isamaa sõnum oli ju valijatele, et ärge valige EKRE-t, muidu EKRE aitab Keskerakonna võimule ja teine valimispettus oli ju see, et Urmas Reinsalu lubas tulla ära Riigikogust ja hakata Tallinna linnapeaks. Nagu me näeme, sõnad ja teod ei lähe kokku.
kokku, Tallinnal on uus linnapea, kes ei ole Urmas Reinsalu, vaid Peeter Raudsepp ja mille üle mul on hea meel. Ja no lugu oligi ju sellega jah, kõige rohkem ilmselt see langus on seotud sellega, et nad veel levitasid jutte enne valimisi, et ei no hääletage kindlasti EKRE vastu, et muidu tuleb Keskerakond. No see oli ju vale, see oli algusest peale vale ja valijad on selles osas seisukoha võtnud, et te ju tegite meile tünga, eks. Jah, ja turu-uuringute järgi ongi võrdsustunud Isamaa ja Keskerakonna toetus, mõlematel on 21%. See on huvitav. See oli tõesti huvitav ja veel dünaamika mõttes on huvitav, et parempoolsed on küll kasvav partei, et aastaga liitus 180 liiget, aga enne nimekirjast kustutati 51 liiget. Et ta ei ole ju väga vana partei, ta on täiesti tühjalt nagu eraldunud, Isamaast eraldunud moodustis, aga 51 inimest lasi jalga. See on väga tugev tagurpidi dünaamika. Ja see on märgiline, kui nendel vanadel parteidel on see probleem, et on ka päris eakaid liitujaid olnud ja see erakonnast lahkumine on toimunud pigem just, inimene sureb ära, et sellel põhjusel mitte, et ta oleks seal tahtnud ära minna, aga parempoolsete puhul võib tõesti nagu märgata seda, et ei vasta nähtavasti ootustele, et lubatakse ühte ja tehakse teist ja võimalik, et parempoolsete probleem on ka nõrk juht. Mina ei pea Lavly Perlingut selliseks nagu tugevaks ja progressiivseks juhiks ja seda enam, et ka mõned otsused on väga kaheldavad, et näiteks kas või linnapea kandidaat Tartus. Vahur Kraft, vana aferist, $10 miljoni afääri ja veebfondi kangelane, no kujutage ette. Ja Lavly Perling, kes esineb prokurörina ja püüab maalida endast korruptsioonivastast muljet, toob selliseid superpätte lavale ja ütleb, et pole süüdi mõistetud, pole varaseks. Ja sama Ilmar Raagiga, kes siis esineb siis õhinapõhise Ukraina kaitsjana ja siis tegelikult tassib kotiga kahtlase väärtusega raha Eestisse. Et ei tea rahamuula staatusest nagu vähe ei räägi. Ja no tegelikult on juba ette näha, et asi on kahtlane ja olukord on päästetud ainult tänu sellele neil, sest nad on üüratult palju raha saanud oligarhidelt, puiduärimeestelt, sealt Kirjanenilt ja teistelt, et nad ei oska selle rahaga midagi teha, nad panevad suvalisel ajal plakateid üles, et sellel on teatud mõju, et nad on pildis mingilgi määral selle üüratu rahaga, aga selle raha suuruse kohta on tugevus väga tagasihoidlik ja 51 lahkujat. Ja kehv tulemus ka kohalike omavalitsuste valimistel, et ega nad ju kuskilt maapiirkondadest mingit olulist tähelepanu ei saavuta. Ja ega neil ju sõnumid ka ei ole peale selle, et raskel ajal öeldakse inimestele, et pole teile mingisugust abi vaja, et saage kõik ise hakkama ja olge vait, et oligarhidel on vaja rohkem raha. Ja see on üks väga kahtlane sõnum. Ja kliimafanaatikud on nad ka ja korruptante on nad ka juba nimekirjadesse tassinud, ja suure kaliibri korruptante kusjuures, nagu me just nimetasime Vahur Krafti näitel. Aga läheme pärast väikest pausi, Evelin, ühe väga pakilise teema juurde. Raadiosaade Vaba Sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal laupäeval kell 12 Virumaa Tre raadios. Saatejuht Anti Poolamets. Tere uuesti Vaba Sõna stuudios, Riigikogu liikmed Anti Evelin Poolamets. Lähemegi pakilise teema juurde, mis puudutab telefonipettusi, telefonikelmide tegevust, ehk siis kes ei oleks meist sellega kokku puutunud ja saanud petukõnet. Julgen arvata, et tubli pool või rohkem elanikkonnast on neid kõnesid saanud ja kujutage ette, kui jama lugu on, et ka noorukid ja lapsed võivad neid kõnesid saada, kes võib-olla ei orienteeru olukorras piisavalt hästi. Ja, et nüüd avaldati hiljaaegu päris kurb statistika, et selle
aasta jooksul on inimesed petukõnede läbi kaotanud ligi 30 miljonit eurot ja kusjuures kõige marginaalsem ja kõige kurvem statistika oli novembrikuus, kus inimesed kaotasid petukõnede tõttu 4,4 miljonit eurot. Me oleme sellele murekohale varasemalt ka tähelepanu juhtinud. Meil on olnud Liisa-Ly Pakostaga igas infotunnis ja oleme küsinud, et kas sellega tegeletakse või mida minister ja ministeerium planeerib, et lõpetada need petukõned, aga vastu oleme saanud suhteliselt jaburaid põhjendusi. Liisa-Ly Pakosta on ise öelnud, et tema saab ka petukõnesid, aga tema paneb telefoni kohe käest ära, et selline on siis ministri vastus. Aga Antilo ütles ka, et tõesti, et igaüks meist on saanud, aga peabki olema nii, et igaüks on saanud. Kui vaadata, et eelmisel aastal tehti 23 miljonit petukõnet, no mõelda, et meid on siin natukene üle miljoni, siis igaüks pidi saama kuus vähemalt korra ühe kõne. Aga miks veel see teema tõsiselt esile kerkis, oli see, et petturid suutsid manipuleerida ja jõuda ligi 1500 inimese konto eesti.ee kontole. Nagu me teame, eesti.ee kontol on meie terviseandmed, on meie lasteandmed, on meie elukoha andmed ja need on head alused, mille põhjal hakata inimest manipuleerima, luua usalduslik side, nii et inimene ei pane tähelegi, millal ta annab väga olulisi andmeid käest ära. Ja mina leian, et üks põhjus on ka see, et meil on igal inimesel, kellel on ettevõtlus või kuidagi on ta kas siis füüsilisest isikust ettevõtjana äriregistris olemas, siis on tema isikukood avalik. Igaüks saab tema isikukoodi kätte ja piisab vaid Smart ID puhul lisada juurde PIN 1 ja PIN 2 ja ligipääs on kõigile inimese isiklikele pangakontodele, ärikontodele ja tegelikult see, et inimesi lastakse niimoodi röövida, on tegelikult riigi tegemata töö. Aga riigi ülesanne ju ongi kaitsta selle avaliku raha, selle maksuraha eest, mida me siis riigile eraldame. See on riigikaitse, see on sisekaitse, see on elanikkonnakaitse. Üks tähtsam funktsioon ongi kaitsefunktsioon riigile, kaitse ka teiste kodanike eest, kes sulle liiga teevad, et sulle tänaval röövlid kallale ei tuleks. Ja siin on see ülesanne täitmata ja ma loen Jürgen Ligi näoraamatu leheküljelt, kus tema ainult praalib, ütleb, et mis te õiendate, mis teil jälle viga on. Võrreldes Soomega on meil olukord drastiliselt halb. Mõtle nüüd, et kui palju ressurssi kulub mõne üksiku kurjategija tagaajamiseks, kes heal juhul saab inimese rahakotist paarsada eurot kätte, eks ole. Aga samal ajal mingid tegelased, kes ründavad meid automatiseeritult, teenivad 30 miljonit aastas, see on üüratu röövimine päise päeva ajal ja riik on tegevusetu. Ja see on jälle kivi mingi Liisa Pakosta kapsaaeda, kes esineb seal mingit justiitsministrina päriselt ja räägib, et transinimeste õigusi on vaja kaitsta. Täitsa sassis. Mis prioriteet see on, vabandage? Ei, no mulle jääbki mulje, et Liisa-Ly Pakosta on kogu tähelepanu pööranud vihakõne seadustamisele, mitte petukõnede keelustamisele või takistamisele ja seda enam, et nüüd püütakse ju luua neid suuri andmebaase, kus on kogu info ühes kohast, aga samas ei ole mitte mingit nagu kaitset inimestele selle vastu, et kurikael võib need andmed kõik ühes kohas kätte saada, võib hävitada inimese elu tegelikult, kui sinult varastatakse elusäästud, varastatakse korterid nende petukõnede, 10 000 võetakse laenusid, siis tegelikult hävitatakse terve selle inimese elu ja meile öeldakse, midagi pole teha, midagi ei saa, kuigi
teleoperaatorid, ka meil on nüüd jõutud ajaga nii kaugele, et viimasena siin novembrikuus tuli ka Tele2 kaasa, et nad keelustavad numbri võltsimise, sest meil on praegu siin digiajastul kõik asjad on niimoodi arenenud, et pätt võib helistada kuskilt teisest maailma otsast, aga ta võltsib numbrit, et sina näed, et see number või see kõne tuleb Eestist ja võidakse kasutada ka mõne olemasoleva numbrit, et pärast kui inimene tagasi helistab sellele ettevõttele, tuleb välja, et nemad ei tea sellest mitte midagi. Ja minul süda valutab kas või vanemate inimeste pärast, et meil on ju väga suur hulk elanikkonnast pensionäre, kes võib-olla ei jälgigi neid IT-teemasid ja neid on kes ei ole kogenud valdkonnas ja siis hirmutada neid nende telefonikelmide poolt, et teate, lapselaps jäi auto alla, nüüd te peate mulle kohe raha üle kandma, ma olen politseist, nüüd tuleb või kahjukäitlemisfirmast, et see on lihtsalt nii õudne. Ja meil on ju näide siin laual, et Soomes võeti maha 90% või tähendab kogu see süsteem võeti maha, 7 miljonit oli neilgi kahju, aga mõne aastaga nende telefonifirmad Elisa ja teised siis likvideerisid selle petukõnede süsteemi ja nüüd on paar tuhat eurot kahju, et kui Soomes on võimalik, siis meil või ei ole või? Ja, et tõesti Soome oli petukõnedega kimpus 2020. aastatel ja seal oli ka see sama süsteem, et kurjategijad maskeerisid välismaised kõned Soome numbriteks, aga siis Soome teleoperaator Soome Elisa töötas siis välja selle, et ta fikseeris need ja pani kõnele juurde justkui sildi või muutis ta tundmatuks kõneks ja ütleme nii, et pärast seda enam Soome ei ole nii atraktiivne petukõnede tegijatele ja muide, nüüd on see süsteem tulnud ka Eestisse ja kusjuures Soome võttis vastu lausa seaduse, et kõik teised operaatorfirmad ka võtaks kasutusele sama süsteemi, et ei ole nii, et inimene võtab usaldusväärselt telefoni vastu, arvab, et kõne tuleb mõnelt kullerilt või ametnikult, aga tegelikult me oleme ikkagi selles olukorras, et me ei saa enam usaldada meile helistavaid inimesi. Kui politsei helistab, no mina naeraks ta välja või ma tean isegi, et ma olen saanud pangalt kõne, aga pank on võtnud kasutusele, muide ma kõigile kuulajatele ütlen, et Eestis nüüd on kasutusel ka need telefoninumbrid, mis algavad 8-ga. Et varem oleme harjunud, et numbrid algavad selle 56, 59, aga nüüd me oleme numbrid kõik nähtavasti nii palju ära ammendanud, et on numbrid ka 8-ga ja ma ei ole julgenud vastu võtta, kuigi pangast mulle helistati täiesti ametlikult. See ongi usalduse kadumine nüüd siis nende inimeste suhtes, keda meil tõesti vaja oleks, kui päris politseinik helistab, siis juba peetakse teda petiseks. See ongi usalduse murdumine ja see on väga halb, et ülima kiirusega peaks seda teemat lahendama. Ma toon veel ühe näite, et meil on ju siin sõjas olevas riigis Ukrainas, et märkimisväärne hulk neid hirmsaid kõnekeskusi, et alles oli siin detsembri uudis, kus Ukrainas paljastati kõnekeskuste võrgustik, millega eurooplastelt peteti välja 10 miljonit eurot. Et leedulased, tšehhid, lätlased, Ukraina prokuratuur koos paljastasid kõnekeskuse. Vaadake neid pilte, seal on terve hall täis neid petiseid. Ja ma küsingi, et et meil on ju ka vaja teha. Öeldakse, et Ukraina on nii sõbralik riik, meil on kõik, me ajame koos asju. Aidake siis meil koos need pätid kinni võtta, sest seal on neid kõnekeskusid veelgi. Aga ma vaatangi, et selleks, et hakatakse midagi tegema, nüüd on, et keskkriminaalpolitsei alla luuakse 1. jaanuarist eraldi kelmusteadmiste keskus, aga selleks pidid Eesti inimesed kaotama 30 miljonit eurot, hävitama oma elu, et riik hakkaks midagi tegema. Aga tuletan siia juurde kõrvale, et kuidas riik need päevad saada inimestelt see 14 või 30 miljonit kätte, et kuidas siis niimoodi pingutatakse selle asemel, et tegeleda sellega, et inimesed ei kaotaks seda raha?
Täpselt nii ja meie lubame oma headele kuulajatele, et hoiame pilgu peal teemal, oleme arupärimisi esitanud ja ei jäta seda vihakõne justiitsministrit enne rahule, kui ta on hakanud päriselt asjaga tegelema, kui Siseministeerium ja Jürgen Ligi ministeerium ja teised on hakanud päriselt asjaga tegelema, sest seda teemat peab lahendama ministeeriumide koostöös ja see on üks kõige pöörasemaid auke, kust riisutakse meie inimeste raha. Ja siin ei ole vaja nagu olla irooniline, vaid me oleme lugenud, kuidas isegi doktorikraadiga jurist langes ohvriks, sest ta arvas, et teda mingisugused politseiorganid nagu tulevad abistama, sest tal oligi mingisugune asi ajada politseiga. Need olid nii profid, et siis kunagi ei tea, kui keegi võib kogemata sellise asja ohvriks langeda. Ja siin ei saa küll kuidagi öelda, et vanurid oleks nagu rohkem löögi all. Kõik me oleme löögi all ja mida ma veel imestan selle asja juures, et väga suuri summasid kaotavad inimesed, et osatakse justkui pöörduda just nende inimeste poole, kellel on pangakontodel suured summad, et minu jaoks ta on nii kummaline, et kus kelmil need teadmised. Nüüd võtavad juba AI abiga ju infot välja ja kõik need mustal turul olevad andmebaasid, äriregistri andmebaasid, seal on ju isegi kirjas, kus mingid AI põhiselt, et milliste firmadega on inimesed seotud, mitu firmat on tema sõpradel, sugulastel, tuttavatel. Nii see käibki, et midagi peab selle lekkiva digiriigiga ette võtma. See on hämmastav, et meil on e-valimised ja siis on kõik korras, täiuslik kord on. Ja siis, kui tulevad need telefonipettused, siis tõstetakse käed üles ja öeldakse, et me ei suuda midagi teha. Täpselt nii ja vaatame, head inimesed, ärge siis olge ettevaatamatud, hoiatage ka oma sugulasi, tuttavaid. Loodame, et kunagi hakkavad asjad liikuma, aga ma ei usu, et mitte et tõsiselt muudatusi tuleb enne järgmisi valimisi. See peaks olema ka EKRE programmi üks prioriteet, et mitte lubada oma inimestel liiga teha. Ja meie üleskutse on ikka ka see, et telefoni teel ärge andke mitte kellegile oma PIN 2, päriselt ka. Ja Evelin, nüüd on väike paus ja me läheme aasta tippsündmuste analüüsi juurde. Kohe pärast pausi. Raadiosaade Vaba Sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal laupäeval kell 12 Virumaa Tre Raadios. Saatejuht Anti Poolamets. Oleme stuudios tagasi, tuletan meelde, et rahvuskonservatiivse Prisma kaudu vaatavad maailma asju täna Anti Evelin Poolamets, Lääne-Virumaalt valitud Riigikogu liikmed. Evelin, räägi, millised on need 3 sündmust, mille me saaksime välja valida, sest meie ajaline piir saatel tuleb ette. Ehk siis ma annaksin sulle palli ette, et milline on esimene, mida sa välja tooksid aasta suursündmustest? No kui hakata jaanuarist kohe pihta, siis mina arvan küll, et kõige sellisem mõjuvõimsam ja maailma mõjutavam sündmus oli Donald Trumpi ametisse vannutamine, et paar kuud varem valiti Donald Trump USA presidendiks ja need sündmused, mis USA's toimuvad, mõjutavad ju kaudselt kogu maailma, alates sellest, et USA president ütles oma ametisse vannutamise kõnes välja, et sugusid on 2, mees ja naine ja mulle tuleb siin kohe kõrvale meelde Tartu volikogus toimub, kuidas Malle Paerna küsimusele ei osanud härra Jürgenson vastata, kes on bioloog. Sotsiaaldemokraat muidugi, nendel on soosegadus nii suur, et ta kokutas seal 5 minutit ja siis ütles, mina ei tea, mitu sugu on. Nii, et tegu võib juhtuda nii, et bioloog ja teoloog. Bioloog ja teoloog, kui ta läheb peast sotsiks, siis ta isegi unustab ära, mitu sugu on. Mul ei tule küll meelde, et piiblis räägiti 150 soost, nii et sotsidel on mingi oma teoloogia välja mõeldud ja oma bioloogia ka on sotslik
bioloogia, kus siis leiutatakse iga nädal uus sugu. Et me oleme ikka vägev teadusriik küll ja meil on väga vägev teadusminister ja meil on väga tubli sotside fraktsioon. Ja noh, tegelikult vastutavad reformikad ja kõik, kes seda 100 soo asja ajavad, et kõik nad on absurditeaduse edendajad Eestis, laste ajupesijad ja inimeste ajude kokkujooksutajad, et kuskile peab selle mingisuguse, nagu meil on hobustel see elektritraat, et paned näppu vastu, siis nagu saad särakat, et kuskile peab Eesti ühiskond mingisuguse mõistuse saarekese ehitama, et kui hakkad segast peksma ja 150 soost rääkima, siis saad särakat, eks. Ja valijate käest tuleb saada särakat, et kaua võib. Aga see ei ole üldse väike teema, sest Trump on lihtsalt nagu terve mõistuse tagasitooja lääne ühiskonda ja ta on ka nagu öelnud Euroopa osas väga suuri asju. Ma muidugi rõhutan, et Trump ei ole mingisugune nagu kuningas Trump, vaid ta on ikkagi konservatiivse partei esindaja. Meil tahetakse väga tema isikust rohkem rääkida, et ta on sedasi ja ta on teistmoodi. See on Ameerika rahvas, kes ta ülekaalukalt võimule valis. Et need, kes Trumpi nüüd sõimavad suuvahus, need tegelikult sõimavad Ameerika rahva valikut. Jah, ja enamus ta Ameerika rahvast ja aeg-ajalt tunnustatakse ära, et Trump ei tee neid otsuseid ju üksinda, tal on väga suur nõuandjate meeskond ja need otsused on ju ikkagi professionaalsed, kuigi võib-olla siin mõnele sotsile jäävad need otsused segaseks, seda enam, et ma toon veel näite, et meil ju need asjad käivad veel aeglaselt. Meil võeti alles vastu LGBTIQ tegevuskava, majanduse ja kommunikatsiooniministeeriumis töötati see välja ja seal pöörati põhitähelepanu transsooliste võrdsetele võimalustele. Samas USA ülemkohus juba tegi lahendi ja ütles, et transsoost naine ei ole naine. Jah, USA-s hakkavad põistus tagasi tulema, aga arvestame, et sealt on paljud hullused tulnud ja seal nad nüüd ka lõpevad ja USA mõju kogu lääne maailmale on olnud ajalooliselt väga suur pärast teist maailmasõda. Et USA kui globaalne politseinik, USA kui kultuurimõjutaja, USA kui majanduslik suurvõim ja tal on seda mõju veel nii palju, et USA praegune administratsioon ja kongress ja kõik, mis on konservatiivide võimu all, mõjutab lääne ühiskonda Islandist Austraaliani ja paraku ka Eestini, nii et liberaalid, ärge arvake, et te võite lõputult transjuttu ajada, sõnavabadust piirata. Sellel saavad olema tagajärjed ja meie probleem on selles, et USA on väga teravalt võtnud sõna oma uues julgeolekustrateegias Euroopa Liidu ja Brüsseli sõnavabadust ja demokraatiat piirava tegevuse vastu. Nüüd on meie liberaalid šokis, sõimavad vastu hirmsasti. Aga sõbrad, me peame ju paluma, et meie liitlased siin oma tanke hoiaksid. Just ma lugesin, et Abramsid harjutasid seal laskmistapal. Kui te sõimate neid, ajate ära minu korraldatud konverentsilt siin Riigikogus USA tervishoiuminister Kennedy sõimuga, eks ole, et ta on nuhuu ja lollakas, minge minema, eks ole. Jürgen Ligi sõimab neid lakkamatult ja igalt poolt tuleb sõimu, siis see tegelikult on nagu meelega liitlase ära ajamine. See on niivõrd kohtlane välispoliitika, kuhu me oleme langenud. Ja täitsa kõhe tunne tuleb peale. Kõhe tunne tuleb ja kui veel vaadata, mis toimub peavoolumeediast, milliseid jäledaid karikatuure tehakse Donald Trumpist, et siis mõtled küll, et me vist ei taha, et NATO meid kaitseks, me vist ei taha üldse, et USA meie eest hoolitseks, et niimoodi ju liitlastega ei käituta. Aga oluline, väga oluline see, et Trumpilt küsiti ju, kas te Baltimaid ka kaitsete ja ta ütles, jah, me toetame Baltimaid ja nad on tublid, et nad investeerivad kaitsesse. Kuulge, paremat suusõnalist ütlust on raske tahta ja teisalt need sõnumid, et nemad töötavad massiimmigratsiooni vastu, Euroopa tsivilisatsiooni
taastamise, päästmise nimel, need on ülitähtsad sõnumid, sest tegelikult meie julgeolek sõltub äärmiselt palju ka Lääne-Euroopa liitlastest, kes praegu islami masside all lihtsalt lagunevad laiali ja kaotavad oma ühiskonna sisemise stabiilsuse. Meil on ju vaja, et Prantsusmaa, Saksamaa ja teised oleksid stabiilsed, aga nad ei ole enam stabiilsed. Kui tänavatel märatseb 200 000 islami immigranti, siis on meil tohutu oht. No kohutav on vaadata, mis toimub Euroopa keskel, et need islamistid panevad jõulukuuskesid põlema, tõmbavad maha, märatsevad no ma ei tea, jõuluturud on ju alati ohustatud, ikka keegi lastakse maha, keegi aetakse auto alla, et kuidas saab see riik, kes iseendaga toime ei tule, ennast välisvaenlase eest kaitsta. Jõulude puhul on huvitav märkida, et Trump andis mõned löögid siis islami mässuliste pihta just nimelt sellepärast, et nad kiusavad kristlasi taga. Ehk siis see on ka väga suur muutus, kui eelmised administratsioonid tõid iga hinna eest kuskilt Araabia riikidest USA-sse, loomulikult ka Euroopasse, just islami taustaga inimesi, kes tekitavad kirjeldamatuid probleeme, siis nemad võtavad näiteks valgeid taga kiusatud valgeid kristlasi Lõuna-Aafrika Vabariigist ja on väga tõsiselt usuvabaduse teema võtnud ja kristlaste tagakiusamise päevakorda. Ja kui minna teise teema juurde, mis minu meelest on väga oluline, ma jätan hetkel kõrvale need majanduslikud mõjud, need automaksud ja kõik need hinnatõusud, siis väärtuspõhiselt on hästi tähtis märtsikuu, kui võeti vastu põhiseaduse muudatus, mis siis piirab kohalike omavalitsuste valimistel valimisõigust, et varasemalt said valida nii Vene kodanikud, nii Valgevene kodanikud kui ka hallipassimehed meie kohalike omavalitsuste volikogusid, aga see on ka mõnes mõttes EKRE töövõit, et me saime hallipassimehed valimisõigusest välja. See ongi meie töövõit, sest ega siis ajakirjandus ei taha ju meie töövõite kajastada. Et siin Riigikogus käis väga tugev vägikaikavedu. EKRE oli väga tähtis osaline, sest põhiseaduse muutmine on väga kõrge lävendiga, siis kõik pidid ka meiega vestlema tulema. Ja loomulikult siis hakati meile peale suruma seda, et sotsid lõid kanna maha, nemad ei taha üldse Vene kodanikelt ära võtta, ammugi mitte hallipassi omanikelt, et Ossinovskite klann siis hakkas märatsema. Ma ikkagi pean siia vahele veel ühe 4. teema ka tooma. Muide, see sotside märatsemine lõppes ju sellega, et sotsid löödi valitsusest minema. Ja see on väga positiivne uudis, et nüüd ei pea neid iga päev telekast nägema. No igal juhul oli see sündmus isegi selle liberaalse valitsuse juures võib öelda, et sotsid olid need, kes hulluste tagant tõukajad olid nagu täie jõuga, eks ole. Nad olid nagu Reformierakond ruudus, kes eriti oma LGTBIQ ja vulasoolisi ja neid hirmsasti peale pressisid. No sotsid ju seisid oma Vene valijate õiguste eest, et nad esiteks ei tahtnud seda seaduse muudatust üldse läbi lasta. Nemad tahtsid, et Vene kodanikud saaksid igavesest ajast igavesti Eesti omavalitsusi valida, eriti veel Tallinnas, kus on Vene valijaid vaatajate enamuses ja seejuures nad püüdsid igal viisil seda seaduse muudatust trollida ja mina sain aru veel, et Reformierakond tahtis saada lihtsalt punktivõitu sellega, et Vene kodanikelt ja Valgevene kodanikelt õigused ära võtta ja algselt tuligi see seaduse muudatus selliselt veidralt kujul, et esiteks siis võeti venelastelt ja valgevenelastelt valimisõigus ära, aga jäeti hallipassimeestele, siis NATO liikmesriikide kodanikele ja veel midagi, et selline segapuder. Mudu ja nad tahtsid veel siis sotside survel siis, et
see kirjutataks põhiseadusesse, et halli passi mehed võivad valida. Halli pass on ju ilma kodakondsuseta isik. Nemad hakkavad Eesti elu otsustama nende arvates. Aga EKRE pani kanna maha ja ütles, et sõimake meid putinistideks, eks ole. Aga nad sõimasidki, nad ütlesid, oi, te ei taha venelastelt valimisõigust ära võtta, te olete mingi Kremli-meelsed. Aga samas nõuda seda, et anda valimisõigus kodakondsuseta inimestele. Me ju ei tea, kes need kodakondsuseta inimesed tulevikus on ja panna see põhiseadusesse nagu ikkagi üle mõistuse. Meie olime ainuke seltskond, kes pani kanna maha ja ütles, et mõlemalt tuleb ära võtta nii Vene kodanikelt kui halli passimeestelt. Ja Isamaa muidugi oli valmis kohe järele andma, et las need halli passimehed saavad. Aga see oleks jäänudki igaveseks niimoodi, et siis me ütlesime, et tehke, mis tahate. Meie hääli ei saa, kui te seda ära ei tee. Sest lõpuks tuli kompromiss, et nendel valimistel veel halli passimehed saavad oma valimisõigust rakendada, aga järgmistel mitte. Muidu oleks see põhiseaduse tasemel sisse kirjutatud, see oleks olnud mingi riigiõiguslik hullumeelsus. 30 aasta üks hullemaid asju. Mina ütlen, et mina võitlesin 90. alguses juba selle hulluse vastu. Tegin Jüri Toomepuu parteile Eesti kodanik valimiskampaaniat Tartus ja sellepärast, et nemad olid järjekindlad kodakondsuse Eesti kodanike valimisõiguse toetajad. Teised kõik lasid selle jama läbi. Ehk siis see võitlus võideti nüüd üle 30 aasta hiljem ja ma olen selle üle tõesti õnnelik ja ma tunnen, et kuidagi 30 aastat oleme me nagu tahtnud seda saavutada. EKRE programmides on see alati sees olnud ja nüüd see võit on käes. Ja see on tõesti meie võit, et veel 50-60 000, palju neid hallipassi mehi seal kõigub, eks ole. No neid võib alati juurde tulla, sest kodakondsuseta inimene on see inimene, kes ei taha oma kodakondsust öelda, kes on mõnest sellisest riigist, kel nagu seda riiklust me ei tunnista või ükskõik, kes ei taha tunnistada. Mõistus võitis Jumala eest ja sellel on pikaajaline mõju. Aga nüüd Evelin viimase sündmuse juurde, mida me jõuame veel rääkida. Need on siis kohalikud valimised, mis meie jaoks oli ka suur pingutus, nagu alati suured valimised. Aga kohalikel valimistel on ka Lääne-Virumaal siin 8 omavalitsust, millega tuleb tegeleda, et see oli väga suur töö ja ma tänan siin südamest kõiki neid, kes tulid meid rahvuskonservatiive valimistel toetama. See oli üks hea otsus. Ma usun, et me oleme juba paljudes kohtades õigustanud oma esimeste sammudega nende usaldust. Ja, et see oli suur pingutus 76 omavalitsusest 74 pani EKRE oma nimekirja välja. Leida inimesed, leida jõud, eestvedajad, see oli tõesti suur pingutus saada kokku need nimekirjad ja me tegime vaatamata sellele, et meil olid aasta tagasi rasked pereheitmisprobleemid, aga me tegime suurepärase tulemuse, sest me suurendasime oma kohalolekut 26 omavalitsuses olles võimuliidus ja mis veelgi tähtsam, nendes võimuliitudes suuremas osas saime koalitsioonilepingutesse sisse, et me oleme tuuleparkide vastu, me ei luba oma inimestest üle sõita ja sellega ütleme nii, et kehtestasime oma sõnumi. Ja see oli väga tähtis ja ma just tahtsingi eraldi välja tuua tuuleparkide vastasus, sest see on jälle hästi pikaajalise mõjuga asi, nii nagu Vinni valla puhul, kus te panite sisse, kuidas see tekst täpselt oli, ühtegi uut arendust ei algatata? Jah, me ei algata ühtegi uut arendust ja ollakse põhimõtteliselt vastu hiiglaslikele tuuleparkidele ja midagi ei tehta ilma kogukonnaga kokku leppimata. Et see on meie töövõit, aga muidugi see tuleb lõpuni viia, vajadusel jälle kohtus käia, sest ärikad hakkavad jälle hooga kaebusi esitama ja kiusama omavalitsusi. Ja, et meil on tegelikult ju päris tugev võitlevus ees, seda enam, et energeetika ja keskkonnaminister Andres Sutt on otse välja öelnud, et tuuleparkide vastasus
tuleb kogukondades murda või noh, selline oli tema väljend. Ja huvitav on see, et Jaak Aab, vana endine kommunist ja hilisem keskerakondlane ja nüüdne siis sotsiaaldemokraat kirjutas ju kummalise artikli Postimehesse, kus ta ütles, et EKRE põrus kohalikel valimistel, sest tuuleparkide vastasust ei toetatud. No see on ju puhas vale. See on puhas vale ja kui ma üldse vaatasin, et kus kohas sotsiaaldemokraadid võimule said, siis see ongi hästi kummaline seda Eesti kaarti vaadata, et just seal, kus on tuulepargid, seal ei ole võimul ühtegi sotsiaaldemokraati, sest nemad ju toetavad seda tuuleenergiat. Ma ei tea, kas neil on seal mingid ärilised suhted, et miks nad niimoodi peale käivad, ajavad mingi Nemad on ideoloogilised fanaatikud. Ma arvan, et Reformierakonnas on rohkem neid avantüriste, kes lihtsalt vahetavad vaateid nagu pükse. Aga sotsid on ikka päris transusulised, transinimesed, LGTB inimesed. Reformierakonnas on palju rohkem küünikuid ja ma arvangi, et Reformierakond hakkab jälle vaateid vahetama, sest vana särk enam ei kõlba. Neil on inertseks. Osad on muidugi seal tõsiusklikud kommunistid siiamaani ja kes müüvad oma vanaema ka maha ükskõik millisele välisriigile, kui vaja. Aga siis sotsidega on jah pahasti, et nad nagu terve mõistuse saarele ei taha kuidagi kohale tulla. Aga minu meelest asi on selles, et sotsiaaldemokraadid ju varjusid valimisliitudesse ja me ei saa öelda, et see oli nende võit kuskil, sest valimisliitudes on väga kirju seltskond. Oma nimekirjaga tulid nad päris vähestes kohtades välja. Nad ei saa nimekirju kokkugi, sest inimesed pistis karjuma, et ei tule sotsiaaldemokraatide ka ühte nimekirja. No jaa, kui ma vaatan ka Vinni valla näitel, et ka meil on mõned sotsiaaldemokraadid tulnud koalitsiooni valimisliidu nimekirjas, siis mina ei ole kunagi aru saanud, et nad oma erakonna vaateid kuidagi esindaksid, pigem on nad sinna võib-olla ajalookiuste jäänud, aga tõesti, need sotsiaaldemokraadid oleks ju ammu ajaloo prügikastis, ainult me saame siinkohal jälle tänada, ma ei tea, kas see tänamine on õige sõna, Isamaa oli ju see, kes sotsiaaldemokraadid puhtaks kloppis, üles putitas, üles turgutas ja lõi sotsidega ju valimisliidu koos Kaja Kallasega ja pärast seda hakkas sotside reiting jälle jõudsalt tõusma. Ja koalitsiooni, kui sa mõtlesid. Jah, et eks siis Isamaa ole läinud nende paduliberaalidega kogu aeg ühte punti ja nüüd nad vedasid oma valijaid ka Tallinnas alt luisates, et nemad hoiavad Keskerakonna tuleku ära ja no jah, Isamaaga on tõesti ka lood paljudes kohtades kehvad, aga on ka kohti, kus on mõistlik isamaalisi, nendega saab koalitsiooni minna, nagu Viljandis on praegu päris adekvaatne suhtumine Isamaal ja tulemus ongi, et Isamaa EKRE koostöö loodetavasti sujub seal kenasti, loodetavasti sujub ka mitmes teises kohas, aga on kohti, kus on lootusetud, just kui Vinni vallas ei tulnud midagi välja, sest nad olid nii fanaatilised tuuleparkide toetajad, et ja Isamaa on väga eripalgeline ja Isamaa poliitika justkui kujundavad kohalikud inimesed, et võtame kas või Rakvere linna näite, seal on ju endine Keskerakonna fraktsioon täielikult astunud Isamaasse ja nemad ju kujundavad jälle selle kohaliku Isamaa nägu ja mina ütlen, et ühes või teises Eestimaa otsas võivad Isamaa vaated erineda nagu öö ja päev. Nii ongi, olen ise olnud selle tunnistajaks, et kui Triin Marek ikkagi käratas mulle valimisdebatil, et kui mina ütlesin, et Rakvere peab olema eestimeelne ja eestikeelne linn, siis ta ütles, et aga kuidas ikka teiste keelte ja rahvastega on ja kuidas ta oli ilmselgelt ärritunud. Ehk siis ta toob ju Keskerakonna maailmavaate ja mentaliteedi selle multikulti Isamaasse täiel määral ja mina ütleksin, et näiteks Rakvere puhul, arvestades väga suurt hulka keskerakondlasi, kes oma valijaid ninapidi vedasid ja poole volikogu pealt hüppasid Isamaasse, et Isamaa Keskerakonnastub. Mitte Keskerakond ei isamaastu,
vaid dominandiks on hoopis Keskerakond. Sama tunne on mul Haapsaluga seoses, kus pikaajalise poliitilise kogemusega Karilaid seal volikogu kogemusega domineerib ja seal panevad oma võitlejaid võimule. Ja loomulikult Jüri Ratas, millest me räägime, et ta on ikkagi endine peaminister, et ta Keskerakonnastab Isamaad väga tugevalt ja vaadates ka valimistulemusi nende keskorganitesse, Keskerakond läks lauluga sinna sisse. Need, kes EKRE-st olid ära tulnud, need ei pääsenud üldse löögile. Mis tähendab, et tegelikult võiks ju Isamaal EKRE-ga olla ühisosa, sest mõlemad ikkagi peavad ennast et ka Isamaa peab end ju rahvuskonservatiivseks. Ei, hoopis see kogu see Keskerakonna punt sai Isamaa juhatusse, Isamaa volikokku, ehk me võime selgelt rääkida, Isamaa Keskerakonnastab endine Savisaare partei, hurraa, kellega Isamaa enda arvates sõda pidas, võtab seal jämedad ohjad enda kätte. No nalja hakkab saama, et kui omal ajal eraldus Isamaast nii-öelda parempoolne tiib koos selle Lavly Perlingu ja nende respublikaanidega. Homonduse tiib, sest neil oli väärtuskonflikt kõige suurem. Parempoolne tiib tekkis parempoolset. Ma kujutan ette, et nüüd mingi aja pärast tekib Isamaasse vasakpoolne tiib ja meil tekivad ka vasakpoolsed, et elame näeme. Ja Keskerakonna tiib on seal olemas, nii et mina ei imesta, kui Isamaa numbrid hakkavad jälle kukkuma, siis minnakse lihtsalt päris kõvasti tülli ja siis kõik need halvad liitumiskohad, rabedad liitumiskohad hakkavad näha olema ja läheb löömaks. No kui vaadata ka Isamaa valimistulemusi, võtleme ka sisevalimisi, siis ma näen, et seal on väga tugev ja suur Keskerakonna fraktsioon, keskerakondlased toetavad üksteist, nii et varsti võetakse terve Isamaa juhatus keskerakondlaste poolt üle ja visatakse pigem praegused isamaalased välja. See märk oli juba olemas, sest vana kampson ehk vana isamaalane Tõnis Lukas sai viimasena sinna juhatusse. Viimasena pääses löögile. Ja samal ajal ludinal läksid läbi keskerakondlased ja ma nägin, et Jüri Ratas käis näiteks Rakveres, tuli Europarlamendist, läks telgi alla, seal jagas head ja paremat ja kellega? Triin Varekuga, keskerakondlasega. Isamaalasi ma seal telgi all väga ei näinud. Et siis ilmselt ta teeb siis seda tuuri mööda Isamaa erakonda, et turgutada Keskerakonna tiiba ja sellega siis keskmaastada see erakond. Aga tegelikult ongi nii, et Rakvere või just see Lääne-Virumaa Isamaa ongi üle võetud ju keskerakondlaste poolt. Jaa, aga Evelin, veel midagi ilusat aasta lõpuks. Kas hobustele on sinu leivad välja jagatud? No leibu võib hobustele alati veel rohkem ja rohkem välja jagada, aga tõesti uus aasta ööl tuleb viia oma väikestele karvastele sõpradele maiuspalu. Ja me käisime ühes teises hobutalus ja juba ühe korvitäie leiba jagasime ära. No kõik need ponid ja hobused olid väga rahul olevate nägudega. Ja muide, vanarahva kombed nõuavad ka ikka seda, et loomadele tuleb tähelepanu pöörata ja vaadata, et tuleks tulevasel aastal korralik saak, et loomad kasvaksid, et me võiksime siis meeles pidada ka oma vanu kombeid ja muidugi on see aeg, kui oma juuri kasta ja kalleid lähedasi meeles pidada. Ilusat vana aasta lõppu kõigile ja uuel aastal näeme. Ilusat vana aasta lõppu kõigile. Kohtumiseni. Te kuulasite raadiosaadet Vaba Sõna. Järelkuulamine treeraadio.ee ja uueduudised.ee.